Don't forget to subscribe to AKY Media channel and click the bell icon. Like our videos. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi Apa khabar wabarakatuh. Ustaz? Syukur, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, kami ada satu lagi soalan. Kenapa ada ayat yang datang dalam Quran datang selepasnya boleh cancel ayat yang sebelumnya? Kenapa Allah tak berfirman terus sekaligus? Alhamdulillah, satu soalan yang baik ya. Kalau kita lihat Allah sebagai Tuhan yang Maha mengetahui, Dia tahu keadaan makhluk yang Dia ciptakan. Sebab itu Dia turunkan ayat-ayat sebelumnya kadang-kadang ialah untuk memberi peringatan dulu. Ya, tidaklah terus Dia datang untuk menghukum mereka atau mengeluarkan hukum. Hanya Dia akan maklum kata ini biasa dilakukan, tapi dia tidak baik. Kerana keburukannya lebih banyak daripada ya, kebaikan. Contohnya arak saja. Ya, kan? Peringkat awal Allah cerita arak ini juga satu minuman ya, yang dibiasakan. Kedua, dia akan maklumkan supaya arak ini kesannya lebih buruk daripada kebaikannya. Ketiga, dia ingatkan kalau siapa yang mau solat, jangan dekatkan diri dalam solat keadaan mabuk supaya kamu tahu apa yang kamu lakukan. Selepas itu bila hijrah baru diharamkan arak. Kalau kita lihat secara umumnya, secara praktikalnya, begitulah hakikat tarbiyah dalam Islam. Tarbiyah Islam artinya bagaimana kita nak mendidik seseorang. Ya, tidak kita boleh paksa, nombor satu. Yang kedua, memang sikap manusia itu dia tidak mudah menerima dan berubah sekaligus. Sebab itu dalam Quran kata wal asri innal insan lafi khusrin, demi masa manusia dan rugi illa allazina amanu, kecuali orang beriman masih rugi, tetapi kalau dia tak beramal. Kemudian Allah kata wa amilus solihat, dan beramal. Kalau dia amal tak soleh pun rugi, sia-sia amalannya. Kemudian wa tawassaw bil haq, itu untuk dirinya, untuk orang lain hendaklah kita nasihat menasihati. Dalam menasihati orang wa tawassaw bis sabr, kita kena sabar. Allah sendiri tunjuk kesabarannya ya, sebagai satu tarbiyah, peringatan ya, zikir kepada hamba-hambanya yang ingin mendidik orang lain ataupun yang ingin menasihat orang lain. Jangan terburu-buru. Kita boleh jalankan tugas, tetapi kadang-kadang manusia ambil masa untuk berubah. Jangan langsung haram orang lari. Jadi itu tunjuk kebijaksanaan Allah Rabbul Alamin yang Maha mengetahui akan segala urusan. Jadi kalau kita sudah faham, baru kita tahu, oh beginilah kehendak Islam. Dalam kita menyampaikan sesuatu yang baik, jangan memaksa dan jangan terburu-buru. Kita dedahkan nilai dia dulu supaya orang tahu membezakan antara nilai yang baik dan yang tidak baik. Ya, sebab tu kita ada pepatah lagi ya, istilah hukum mengatakan al-wiqayah khairu minal ilaj, artinya prevention is better than cure. Kita buat suatu tindakan lebih awal sebelum melarat. Ya. Jadi Islam bermula daripada itu. Peringkat awal dia tidak tekan hukum hakam lagi. Dia cerita masalah keimanan terhadap ketuhanan, tauhid. Ya, memperkenalkan siapa itu Allah dulu. Jadi kalau orang sudah tahu, yakin Allah itu Tuhan yang Maha mengetahui, Maha bijak. Jadi apa yang dia suruh kita buat tentulah itu yang terbaik. Dan apa yang dia larang tentulah itu juga terbaik untuk kita supaya kita tidak ya mengalami kesusahan, kerosakan, kebinasaan. Secara ringkasnya, kalau kita dah kenal Allah dengan betul, maka kita akan dengan lapang hati dada untuk terima apa yang dia perintah kerana kita tahu itu untuk kebaikan kita dan kita
dengan senang hati tinggal apa yang dia larang. Kerana kita tahu apa yang dia larang juga untuk kebaikan kita. Begitu secara ringkas. Ada hikmahnya. Masya Allah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Jumpa lagi minggu depan insya-Allah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi